uang. Bapo caro mangganti, yo? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Engkau yang kami sembah, kepada Engkau kami mohon pertolongan. Kini lah banyak diganti. Iyyaka na'budu wa dukunka nasta'in. Batuka apo indak? Batuka makna apo indak? Iyyaka na'budu, Pak Wali ka nasta'in. Batuka apo indak? Iyyaka na'budu, Pak Bupati ka nasta'in. Batuka apo indak? Iyo, batuka, yo? Iyyaka na'budu wa bini ka nasta'in. Batuka apo indak? Iyyaka na'budu, harato ka nasta'in. Batuka apo indak? Ah, kini lah banyak dituka urang kini. Sangking takuik urang kini kapado pamarintah, bialah nyo dak takuik kapado tanah. Kalau pamarintah maimbau, kalimpang pangkiang dek lai pai mangajau kin manuruik. Pi giliran tanah lah maimbau, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah, barapo banyak nan lah pai manuruik ni? Tigo. Tigo je, yo? Tigo kita di. Di lah batuka, yo. Iyyaka na'budu, harato ka nasta'in. Dek mancari harato kini lupo kapado padahal nan bagi harato tu jam 6, jam 6, jam 6, jam 6. Paretonyo karajo, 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 karajo pitih, karajo pitih, karajo pitih. Tu se paretonyo, barati lah diganti dek nyo, iyyaka na'budu, karajo ka nasta'in. Ya. Gitu. Ha. Iyyaka na'budu, bini ka nasta'in. Salai dapek iyo bini dah makai lip tabau, ha. Bialah den dak mayang iye, bialah den dak puaso iye, bialah den dak ngaji iye. Bulan puaso, uang puaso, den makan. Nan penting bini den lai dapek iyo makai lip. Itu namonyo bini ka nasta'in. Laki mode tu juo. Iyyaka na'budu, laki ka nasta'in. Atau batuka namo. Pabilo dituka, tabedo. Nyo lah sudah disabuik, ya. Kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Kalau lah batua-batua lataknyo doa iftitah urang sarupo iko, iduik ambo, mati ambo, lah disaran saluruahnyo kapado Allah, nan Fatihahnyo ndak akan pernah nyo ganti. Sabab lah tasarah kapado Allah sadonyo. Dak takuik miskin, dak takuik mularat, ndak ado nan nyo takuikan siak lahia di ateh dunia ko, tacuali kapado Allah. Tu, ndak takuik, ndak ka makan anak. Kenapa? Karano urusan rasaki, urusan Allah. Ndak takuik nyo doh. Oh, kok pai dah majumat mah. Tu dak lo ado dah rasaki doh, jo apo lo ka makan anak dah lai. Ako nan tabedo tu. Manginyam. Manginyam. Padahal, "Wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha." Kato Allah, "Oi laki, oi uda, oi ayah, ang suruah anak jo bini ang sumbayang." Ah, tu kecek Allah Taala. Suruah anak bini ang sumbayang. Basabar ang mangarajoan. Siapo nan disuruah dek Tuhan, Jah? Bo, siapo nan disuruah dek Tuhan, Jah? Laki nan disuruah mamarintah nah. "Wa'mur ahlaka bis sholati." Oi laki, oi ayah, suruah anak jo bini engkau untuk mangarajokan. Ko bapo lo nyo ka manyuruah bini mayang? Bapo lo nyo ka manyuruah anak mayang? Ilah, ilah. Inyo dak mayang lu. Yo, inyo mudo lai, inyo uda kami tu mudo lai. Apo mudo lai, lah batuak urang kanyo, dak mudo namo lai. Ya. Tuak je. Ya. Nyo tantu nyo ngarajoan lo dak. Abih ko baru diajak lo bini e, baru dikecek lo anak e. Ah, ko nyo dak mayang. Urang bajumat, nyo pai ka tambang, urang ka masajik, nyo pai ka ladang, Urang puaso nyo makan gadang, urang sumbayang nyo pai bagoyang, urang mangaji nyo pai badendang. Kok mati di antaro tu, masuak api nan sangaik, wah, manginyam. Iyo, kadang-kadang sadonyo kan. Ah, sampai mano, Cang? Sampai gadang. Ah, jadi, lah sumbayang limo wakatu deh, ya. Apo parantian nan limo deh? Ya. Di Isra al-Masjid ilal Masjid. Awak baco ko sangenek sudah tu tutuik lai. Al-Masjid ilal Masjid. Iko sabananyo palajaran gadang nan awak cari. Nan agak utamo, Bu, nan bateh pakai kupiah kanyak tu, ah. Kan walaupun ndak pakai kupiah, nyo masuak nyo mah kawan tu mah. Bateh pakai kupiah. Walaupun nyo ndak pakai kupiah, tapi masuak nyo. Ah, bateh pakai kanyak. Ha? Kaluan. Bialah masuak nyo lah, lai masuak nyo. Walaupun nyo ndak pakai kupiah, lai masuak nyo. Ah, baru mulai dia pakai kupiah tu kanyak. Ako palajaran penting dah lah. Hikmah nan kito ambiak dari Isra al-Masjid ilal Mas. Apo ko maknanyo? Nabi Muhammad dari ditetapkan solat nan limo wakatu, dunsanak ambo, sampai mati, dak panah Nabi Muhammad sumbayang di umahnyo. Di mano sumbayang, eh? Di umah semenjak ditetapkan solat limo wakatu, Nabi Muhammad solat wajib dak panah di umahnyo doh, di masajik. Nabi Muhammad lo, barasiah, suci, sarugo lah dijamin, tapi sumbayangnyo di umaik, eh? Di mano sumbayang, eh? Dak umaik, eh, kini di mano banyak sumbayang, eh? Kok lai lo mah? Di masajik ka masajik, al-masjid ilal masjid. Atu nan umaik Muhammad dicontoh dek Nabi Muhammad. Dipasan moral dek kami kapado kito, kapado kito lupo maingek, takalok manyogoan. Alhamdulillah, kito siko punyo masajik ciek. Sangaik murkalah Allah kalau dak dikumandangkan azan nan limo wakatu. Garim lah, kan ado garimnyo satiok masajik di seluruh Indonesia ko kini lah dibentuk. Garimnyo digaji dek kan iyo ni lah, imamnyo digaji dek apo tu fungsinyo garim? Apo tu tugasnyo garim? Tolong diimbau nan limo wakatu. Oh, dak tibonyo doh, Buya. Tu tugasnyo, tasarah dinyo. Utang garim maimbau. Tibo dak tibo, tasarah dinyo. Iko manyangkuik kewajiban dan hak. Ibo awak, Allah kalau marah, bisuak lain marah lo. Kato baliau, kalau masajik ambo dak dikumandangkan azan di limo wakatu, tunggu azab ambo akan turun. Azab ambo akan turun. Babeda di musala, babeda di surau. Kalau masajik dak dikumandangkan azan di limo wakatu doh, tunggu saatnyo, kato Allah, akan ambo turunkan azab kapado nagari itu. Di ko awak takuik? Di ambo pasan moral, lah. Pasan moral, tolong. Ka masajik lah awak sampai mati, janlah mati kok ka masajik. Apo pasannyo, Cak? Ka masajik lah sampai mati, janlah mati kok ka nyo ado awak ko nan tibo sombong. Wakatu iduik, ndak basobok tarompa di masajik. Lah dibaco innalillahi, sombong tibo. Pai lai nyo ka masajik, tapi lah bantuan lo, dak lamo jalan sorang lai. Iyo lah basandal lo dek urang. Ah, tibo di masajik, sombong tibo lah kali. Wakatu iduik sai jan kecek ka manjadi imam, lai di balakang imam, dak panah nyo tagak. Kini tibo di masajik, sombong lai. Di muko imam lo nyo. Muko imam. Aku urang dak baparasaan model tu. Ha. Nyo musibah nan paliang gadang tu, sanak ambo. Hai, musibah nan paliang gadang simak. Ilang harato, ilang oto dak musibah gadang. Ilang onda dak musibah gadang, indak. Sabab ilang oto bisa dicari liak dak. Ado piti dibali liak. Ilang onda baitu juo. Ilang bini dek kami contoh tu, dak musibah gadang doh. Banyak tuka, salagi ado jua BH, ado juo tu. Boleh dipikia mah tu. Ilang laki dek ibu, betul juo. Salagi ado yang jua sarawa panjang di pasa tu, banyak tuka. Di dak ado musibah tu. Ilang laki, dak musibah gadang tu. Ilang bini, dak musibah gadang. Ilang pitih, dak musibah gadang. Ilang oto, dak musibah gadang tu. Ilang jabatan, dak musibah gadang tu. Apo musibah nan paliang gadang? Nan partamo, ilang iman di dalam itulah musibah gadang tu. Pabilo dak ado mangagau dadonyo lai dek urang mandangan urang azan, ah, tu lah ilang iman tu. Tu musibah nan paliang gadang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, kecek urang. Aniang nyo dak taraso dek nyo saketek lai doh. Berarti itulah musibah gadang. Iman dak ado dalam dah. Apolagi kok umah dakek masajik. Mangagau dek azan urang, maanjak-anjak atok umah tu dak bang. Allahu Akbar, cek atok eh. Oh, cek atok eh. Inyo aniang nyo dia. Aku lah tabedo tu. Lah tabedo tu. Ha, itulah kosong iman itu. Tu musibah nan paliang gadang. Tu nan paliang gadang. Sabab urang tatanggo di masajik tu, ambo alhamdulillah, di Sitapui lah dapek lo mambali tanah, jaraknyo 200 di masajik. Tapi kalau 100 meter dari masajik, tabedo. Sabab tetangga masajik tu 100 meter jaraknyo di masajik. Ah, tu tetangga masajik. Bisuak ditanyo dek tu lah, "Ang ma dakek masajik dulu?" "Yo, bapo jauah?" "150 meter." "Berarti ang tetangga masajik?" "Yo." "Lai ado ka masajik?" "Dak," katonyo, "manginyam." Manginyam. Ha. Nyo 150 meter, ampek sagi itu tetangga masajik. Kalau dak, bukan dak paralu dah. Kalau nyo jauah, cuman hukum tetangga lapeh dah. Hukum tetangga masjid lapeh, tetapi kewajiban memakmurkan masjid tetap. "Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhiri wa aqimus shalah wa atuz zakah wa lam yakhsha illallah." Tu Quran mangecek. Tandonyo urang bariman tu nyo mamakmurkan kalau nyo sanang langkahnyo ka masajik, berarti imannyo ado. Tu kok kecek tu tadi. Kalau dak ado, Allahu Akbar, Allahu Akbar, subuah. As-salatu khairum minan naum. Kecek urang. Kalau sempat nyo panjang lo naum eh, tu lah tabedo tu. Lah tabedo tu. Ha. Nyo bapo? Panjang solat eh. Lah sadangkan dipanjang solat eh, dak iyo mangepek talingonyo. As-salatu khairum minan naum. Lebih baik solat daripado, tapi kalau naum dipanjang, naum tu artinyo tiduk. As-salatu khairum minan naum. Ceknyo. Apo nan keceknyo? Salimuik lah nak lapeh, ngelo jo kateh cek lai. Ha. Di urang nan batatanggo jo masajik, 100 meter jaraknyo masajik, dak nyo makmurkan masajik doh, manangguang bisuak. Nyo jinjiang talingo dek tanalah. Pocek tanalah nyo jinjiang, pai. Ang dak mandanga talingo ang nan baik. Jinjiang talingo dek. Ya. Apolagi nan limo wakatu dak dikumandangkan. Ah, jadi palajaran dek Nabi, al-masjid ilal masjid. Rami sila masajik. Lah contoh dek Nabi, Pak. Mati di dalam masajik. Oh, kok ka corona namo eh. Kok ka sabanta lai kan itu lah dah. Sabanta lai tak ado awak dek. Puaso nak tibo lah. Itu corona ka mambaa-mambaa lai ya. Omikron, umi tu kan amak tu. Di sai lah anaknyo kini kau balo jo amak-amak dek lai. Umi apo ni, Ustaz? Omikron ye. Di umi tu kan induak, amak. Di lah jo amak-amak kini lah ya. Inilah urang puaso ko tibo. La ilaha illallah. Ya. Ha. Di asa lah ka bulan puaso, ah, corona tibo lah. Asa lah ka bulan puaso, ah, corona tibo lah, mah. Ko kan dak lamo lah puaso lah dah. Corona tibo lah, mah. PSBB tu diterapkan lah, mah. Masajik dak ulih isi lah tu. Tapi kalau kagiatan pamarintahan, cubolah. Hari-hari rayo urang nan lain Islam tu, cubolah. Nak baratuih, nak baribu, situ cubolah. Ah, tu model. Di jan amuah aniang malongo itu lah ya. Islam ko lah diinjak-injak dah. Lah barapo kali tahun baru Islam digeser? Lah 2 tahun. Lah 2 tahun tahun baru Islam digeser. Digeser hari perayaannyo. Semenjak dunia tercelantang, semenjak tetap Islam, belum pernah lah. Nan tahun baru Islam, hari tu, tetap hari tu. Ah, kini lah digeser lah 2 tahun tu. Jadi, jan amuah nyo atu iduang awak tadi ni. Tu ka tibo induak lah ya bulan puaso bisuak, mudah-mudahan jan dah mati nyo urang tibo kinyak dah. Umi ka tibo lah umi. Ya. Tapi mati dalam masajik, itu mati syahid. Mati lalu masajik, mati syahid. Mati lalu baburu, mati ka. Mati ya, mati anjiang caknyo. Jadi jan takuiklah awak ka masajik tu lai. Lalu ka masajik, sia mati tu, ha? Mati lalu ka masajik, insya Allah matinyo mati syahid. Kok ado lah beko, kok iyo tibo lah nyo jo induak-induak gai, jo umi gai contoh, eh. Kanai dak korona contoh tu, mati dalam masajik ko, insya Allah surga lah manunggu awak. Jan pikia lo tu. Nan penting awak ka masajik lah sampai, jan kok lah mati ka masajik. Di musibah nan paling gadang apo tadi? Barangkek iman di dalam, tu musibah. Nan kaduo apo musibah nan paling gadang? Musibah nan paling gadang dak panah basobok tarompanyo di masajik. Itulah gadang musibah. Pi kok ilang sajuta bali tarompa dah mangko, ilang di masajik. Dak musibah gai tu, sabab bisa dibali je. Pi kalau dak panah kenal tarompanyo di masajik tu, iyo ari Jumat, iyo pabilo wakatu, eh, ndak panah kenal lah. Di mano kenal tarompanyo? Di kafe. Ah, ko lah tabedo tu. Tu musibah nan paling gadang. Ndak panah basuo tarompa liau di masajik tu, tu musibah nan paling gadang. Lai paham? Lai paham, eh? Ibuk baitu jo, pi nan agak fokus kami. Kalau ibuk payah karajo, panek badan, ndak talok doh ka masajik, sumbayanglah di rumah. Ndak bagai doh. Pi kalau kami laki-laki, kami laki-laki, nyo lai mayangnyo, uda kami mayangnyo, ya, taat mayang, eh. Dak tingga sawakatu alah, dak bakutiak wakatu dek dah. Kadang wakatu subuah tu jam 5, manyo 4.30 nyo lah mayang. Dek siak, eh, kan tu. Pi di mano mayang, eh? Di rumah, ah, ndak doh. Ndak soleh doh. Apo nyo? Solehah tu. Kalau di rumah nyo, solehah tu. Walaupun nyo taat, oh, laki kami santiang, apo tu? Kutubah badatiak-datiak, Quran ko apa nyo, ah? Abu Sahih Bukhari dalam kapalo, eh. Sahih Muslim dalam kapalo, eh. Nah, hebatnyo laki kami tu. Lai mayang, lai di rumah, ah, ndak. Ndak. Lai ka namo kaji, eh, uwek tunggang nyo kaji, tapucuak bulek nyo kaji dek, eh, kaji dek dalam, eh. Itulah sabuik tadi. Quran ko dalam kapalo, eh, dek siaknyo. Dalam kapalo. Hadis dalam kapalo sakian ratuih ribu, tapi dak cinta jo masajik ko doh. Ndak do guno, nilai di adapan Allah tu nol. Allah lah mangecekan, kato baliau, urang nan model tu, imannyo kapado ambo palsu. Nyo ngecek iman kapado ambo, pi dak amuah nyo mamakmur ka masajik doh. Kato Allah, imannyo palsu iman. Di palajaran dek awak Isra Mi'raj satiok tahun ko, kito cerna, kito hayati, kiro-kiro apo nan ka bisa kito ambil. Ah, tu tadi lah. Masalah solat dan masalah tolong makmurkan masajik. Ka masajik lah sampai mati, janlah mati kito kok ka masajik. Sabab masajik ko rumah Allah, pabilo dak diparatikan doh, itu sumpah Allah akan turun. Azab Allah akan turun. Cubo caliak dek awak dah, yang terjadi tsunami gadang, nan salamat bukan rumah batingkat, tatapi nan salamat rumah, sabab masjid ko akan diselamatkan oleh Allah. Urang nan mancintai masajik, iko dak ka sampai kaji awak kini tu. Kalau sampai kaji awak, pasan Nabi Musa kapado Muhammad, ado. Sudah tu hadisnyo sahih duo lo. Nabi pernah mangecek kapado Abu Musa, "Oi Abu Musa, ha, amuah dak ambo tunjuakan amalan nan manjadi gedong bisuak dalam sarugo?" Ha, ditunjuakan dek Nabi, wak. Jankan urang nan suko basadakah ka masajik, nan makmurkan masajik, kiro dibangunkan sabuah gedong oleh Allah bisuak di dalam sarugo. Gedong dak samo jo rumah kini lah. Lai kamu 1 miliar biaya rumah awak kini alun lai. Kalau gedong Allah nan mambuek, dak batu batako batu e dah. Dak kasiak tasangiu batu e dah. Dak simin dari Padang Aro, dak simin dari Padang dah. Dari mano alat e? Perak, mutiara, yakut, permata, itu dibangunkan oleh Allah. Bagi urang yang sanang maramisi masajik, nan kakinyo, dia dak ka sempat awak ni. Anam keafdolannyo salat berjamaah, anam buah keafdolannyo. Tamasuak salah satunyo, urang nan malangkah kakinyo ka masajik, salat berjamaah, tagak salat berjamaah, ndak akan disentuh oleh api naraka. Ndak akan disentuh. Jadi kan kadang kala awak dek karano dak paham, dak tantu doh manfaatnyo, mangko maleh. Ha. Dimulai malam kini awak, ya, apo ambo kok manyampaian ko sacaro detail, karano di siko bukan urang lain. Di siko ko kampuang ambo juo, di siko ko dunsanak ambo juo. Ah, batua. Mangkonyo awak balajar daripado Isra Mi'raj, nan sumbayang jan sampai kito tingga. Al-masjid ilal masjid. Barangkek Nabi awak lah salasai ko tadi, awak pacapek salai. Astagfirullah, jam 12 lewat. Hah? Lu nyampe, sampai nyampe. Yo lah, talok. Nan sakuat kawannya lah, dah baliak ampek dah lah. Yo, dah baliak. Yo, ayo cek buek bah. Ha. Lah kancang buek lah, lah sampai ka lutuik. Yo je, nak baliak je. Ya. Siapo nan nak baliak, siapo nan nak pulang, silakan dulu. Siapo nan namuah batahan, batahan. Iyo tu dah, Ustaz. Sabab awak malam kini ko mangaji. Jadi, siapo nan nak baliak, ndak ado dilarang lah. Tapi, siapo urang nan turun dulu, itu adolah induak iblis kecek Nabi. Ndak dibaliak, ya. Itu siapo nan dulu turun samanjalang sudah kajian. Kalau lah sudah kajian, lai buliah baliaknyo, mako siko malam tu. Nah, di awak pacapek salai lah salasai. Nah, limo parantian tadi manuju lai namonyo tampek Masjidil Aqsa, ya. Tibo di situ ka salat duo rakaat lai. Kan limo di tujuah tu dah. Pas sampai tu limo kali lah. Tibo di situ ka salat duo rakaat lai. Lah ditunggu Nabi awak di situ dek roh para nabi dan rasul semenjak Nabi, barapo banyak, eh? Capek jawek. Pi nak baliak juo. Nabi dan rasul semenjak Nabi Adam barapo banyak, eh? Nan lah manunggu Nabi awak situ. 124.000 banyak, eh. Tu nan lah manunggu Nabi Muhammad di situ untuk salat duo rakaat. Siapo jadi imam situ? Siapo jadi imam sumbayang situ? Nabi Muhammad. Siapo nyabuik? Awak. Iyo tu, iyo, iyo, iyo lah. Iyo, batua. Di imamnyo adolah Nabi Muhammad. Muhammadun basarun la kal basar, imamul anbiya wal mursalin. Muhammad itu manusia, tetapi bukan manusia biaso, imam seluruh nabi, imam seluruh urang, berarti iyo Muhammad imam, ya? Ha. Di iyo batua, ndak salah lah. Imam. Salat duo rakaat, wak pacapek se lai. Salah salat duo rakaat, salasai salat, nan roh ko tadi ilang sado tu. Tingga Muhammad lai dengan sudah Muhammad, sudah sumbayang, nan Jibril kalua dari sabuah kamar. Kok dak dibaco tu samo jo tadi, satiok dia tanyo, ndak dapek dah, kan itu dah. Sedangkan awak harus tahu nan itu tu, pacayolah ibu jo ambo, pacayolah dunsanak jo ambo. Harus tahu awak. Sabab tu basangkuik, kalau Isra Mi'raj ko basangkuik dengan akidah. Sangkuik dengan akidah nyo beta. Mangkonyo, kok dak tu kalau ambo nak capek lah ambo tutuik jo tadi ni, Mak. Iko angkong ko lah sudah dituyia pisau ni, Mak. Nah, tetapi nan hak tu sampean kecek Nabi, bialah ambo tahan padiah angkong ambo. Yang penting kaji ko sampai, lai tantu kaji ko, lai nak jan maleh juo awak lai singau ko kateh. Sabab ndak ado labiah daripado nan kapado itu, ka mangadu awak dah batua. Oh, ganteng bana laki awak. Ndak ka dapek ka mangadu ka nyo, suok dah pacayolah. Gagah laki awak bantuak Nabi Yusuf, ganteng kini, den mangantuang lah den ka laki den suok. Ndak, iyo ko lai mayah nyo ko ndak. Manginyam. Kok lai mayah nyo, lai rajin nyo, lai dapek mintak mangadu tu. Lai dapek. Kok indak doh gilo dek anjiang kato ko, oh, bek buek contoh, eh. Mati dalam pado tu. Atau anjiang tu nyo barek nyo, eh, sitan syuk. Awak ado ka nyo barek. Nah, itunyo nan ka kito. Mangko kito perhatikan, kito pelajari, kito hayati, ya. Sabab karano iduik ka baganti jo, ka iyo lah yakin ka mati wak sakali surang. Iyo lah, ya. Nah, oleh karano itu, mangkonyo ambo tagak di siko ko bukan mangajarkan, bukan manjadi guru, tetapi ingin berbagi untuk demi keselamatan awak dunia akhir. Basamo awak, basamo awak, keselamatan awak tu basuo ambo tu. Alun tantu kami nan mangecek model ko, labiah banyak doso kami daripado bapak dan ibu, beta. Sabanyak ko tadi, siapo nan paliang banyak ngecek? Ambo, yo? Sadangkan kecek Nabi, urang nan banyak kecek, banyak. Ha. Jadi kan kami banyak salah dah. Iyo banyak salah, jadi tak? Ah, iyo, ceknyo, ah. Ya, wang ndak lalok, ah, kecek je lah, Pak. Oh, dah bangi wang kawak tu. Tapi batahanlah, batahanlah, tahanlah kantuak mato sajenak dunsanak ambo, demi mancari keselamatan di hadapan Allah. Tahanlah panek pinggang untuak samantaro jo dunsanak ambo, demi mancari kesuksesan di hadapan Allah. Tahanlah padiah mato, panek pinggang, panek badan, kini ko, ha, iyo latiah bana rasonyo. Tahanlah, tapi balehnyo dek Allah bukan main. Apo balehnyo, ya? Sarugo. Lai masuak sarugo? Lai kancang kok sarugo tu, mah. Tapi apo ditanyo, dapek si Allah tu. Nah, di sudah sumbayang, nan Jibril kalua dari sabuah kamar, mambaok dulang talam, baso kami bawo lah, kanal jo talam wak sikonyo. Nah, di wak pacapek, salain di dalam talam ko ado tigo galeh, wak pacapek, jawek capek-capek. Ado tigo galeh. Aia tigo galeh, Mamat. Ko piliah dah, Mamat, awak ka jalan jauah, beko auih ang di jalan ko. Minum lu sabalum barangkek. Ah, dipiliah dek Nabi Muhammad, apo aia, eh? Awak pacapek salai. Aia tigo galeh. Apo-apo aia, eh? Aia kambiu. Lalu ado kambiu. Aia apo? Hah? Aia kopi. Aia. Aia apo caro aia susu? Ya. Hah? Aia khamar ciek. Tuak. Tuak ciek. Ciek lai.